Nokké médír mésong okkosin kamang? Hei, tani lokké médír mésong kamang tu. Ngokké okko du? Sé ukum sé ngolang ngok sompotti ong kídídém du. Édém bulum mato. No ngok lédíl dumílo asin mépola dubegi. Aropai. Ngo nom aipé médak aro. Émpigéla ngo supak pong nom édémar pém nalo sulama. No pagyémílo, nok o babu ké lukampé bitoka. Édémo, nok lotung ajon, Rigang. Appun? Sisang asin sé, lékopé nom yujon sulida, ito Maria asin aya sé, tatpo tadanpé mojon sulida, tatpo tadanpé mojon sulida, inmure sara. Geji gege oma jarna singa, mapomangana ngokke asina. O tire obirla asino nam sé lubisulama, ater aterpé bera kayém nom kapada, méla duyém nom mépada. Inmure sara, asang asin sé. Lékopé nom yujon suleda, ito Maria asin aya sé. Tatpo tadanpé mojon suleda, tatpo tadanpé mojon suleda, ginmuré saré. Jait popidé nokké gomukdé rukné asinbo unné takaré. O kasut kaludé nokké dumsídé manying apuné nokké koyandé. Bera kayémíl nom kapada, méla duyémíl nom mépada. Ginmuré saré sísang asin sé. Lékopé nom yujon suleda, ito Maria asin aya sé. Tatpo tadanpé mojon suleda, tatpo tadanpé mojon suleda, tatpo tadanpé mojon suleda. Appun, ngo gílatdungku. Kapila? Nom sijon turjon légang gíríksugakupé gídung. Doro lota sop gípírak doi. Édémpé luyok Appun. Édémpé luyok. Ngo kapé idakgom o babumé luyinsukupé. O, nolugongké annapbotun, ngokké kamané. Nolugongké mané jondung, ngokké kamané. Nolu bottén mirémé ngolu kokkusin kamanggom, ngolu amme mitsém luma. Ngo tu nom mitsém yanmang. Émmíl no ngom kapil mépakgel gíkan? City dém sé gatkan? Appun, no tu aginpé kindang, ngo appíng agérém mémi sangmigel gelmang émnamdém. Émdaggom supak ngo ayo méngkinsudubong. Doka ko mérigang. Mémílo mépakgel gípé, mésamílo supak lapé. Ngokké supak gídí airé adu. Ngo dém tatmang. Ngokké okaki kikan, no tatdak tatmang. No édémpé lumílo jela jela ngojing aro agom appíng ami tatko longap tanyé ngo. Okkom na lubiyén? Iyumé 2 baji do nok asubdo yupkap gídagai émna. Édémpé luyok Appun, lakot édémpé agom lusayok. No kapiyén? Kapiyén no? Ko karokko mo méngkamnémpé ila gídung. Supak sin édém ipé émna méngkuyok. No gédé agom dé tatgoma Appun. Kapil lumain, no kokko dun? Nokké dung aín murkongé. Bottén mirémé. Ngokké dung kangkanné adin amíré. Aín murkongé sin dung. Silokolokké nola ngo homan homan. Appun. No kapé nogar iyar émna luisuluji? Talo loladla duné Polo bísin bígar lola iyar émna mésumang. Édé oko bottén agomén? Polo mimmotai gainé tarék dung.